Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru öksürüğe iyi gelen kürlerimizden üçüncüsü olan ballı soğan suyu kürümüzü anlatacağım inşallah. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz çok az. Bir adet ufak boy kuru soğan ve bir tatlı kaşığı da balımız var. İlk olarak kuru soğanımızı rendemizin en ufak yeriyle şöyle göstereyim. Şu büyük yeri şu ufak yeriyle iyice rendeliyoruz. Evet, daha sonra arkadaşlar benim şöyle bir ince bir süzgecim var. Bu süzgeçten bu rendelediğimiz soğanlarımızı süzüyoruz. Kuru soğan çok faydalı arkadaşlar. Antibiyotik etkili bir besin. Aynı zamanda kanseri önlemeye de yardımcı oluyor. Uykusuzluğa birebir. Hafızayı güçlendirmede oldukça etkili. Bu yüzden suyumuzu çok iyi değerlendirmeliyiz. Evet, iyice suyunu aldım. Şimdi elde ettiğimiz bu soğan suyumuzu arkadaşlar, hemen şöyle burada bir tatlı kaşığı balım var. Balımın içerisine ekliyorum. Bu kadar yeterli gelecektir. Ve bunu güzelce homojen hale gelene kadar karıştırıyorum. Yine bu kürümüzü tıpkı diğer zencefilli kürümüzde olduğu gibi günlük olarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Taze taze tüketmeliyiz. Bu çok önemli. Fazla fazla yapmayalım sakın. Çünkü soğanda da uçucu maddeler var. Belli bir süre sonra özelliğini kaybettiğinden hiçbir şekilde bize fayda sağlamaz. Evet arkadaşlar, ballı soğan suyu kürümüz hazır. İnşallah şifa niyetiyle tüketelim. Bunu da yine bir yemek kaşığı sabah ve akşam tüketebiliriz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi daha pek çok sağlıklı paylaşımlarda bulunmamızı istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin, bizimle paylaşın. Eğer sizlerin bildiği sağlıklı güzel tarifleriniz varsa bunları da bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.